Na Głechach. Witaj, jujem Paulena. Mam 11 lat. Ryd z piwą, czytam książki, kłechy myły pójczy, ale najbardziej w świece widzimy się poznawanie nowych mulów. Klasowi wanodzi bardzo je lubię. Wyjazdy za miasto ze starszymi to jest coś dla mnie. Piechtni ryzy po lasowych stegnach nie mogę się doczekać. Już w trzeciej klasie już się udbała, że jak banda dozdrzeniały, to łysty na prowadnika i pilota wanogów. Chcę pokazywać inszym, jaki na jej świat jest ciekawy i belny. Ju poznała ju wiele nadzwykłych mylów i przeżyła tyle ciekawych przygódów. O jednej z nich chcę wam dzisiaj opowiedzieć. Łoni moi starsi udbele są, że początek latowych feriów spędzamy nad Kaszepszczyma jezorama. My pojechali całą familią, moi starsi, je i mój młodszy bracyna Krzysztof, na Głechę. Teraz wiera myślita nad tym, co to są Głeche. Ju wam agedym. To region na Kaszebach, jaczy je w gminie Lepince, w Betowszczym powiecie. Na tych terenach jest wiele lasów i jezor. Ziemie są tam bardzo pieszczety, ale nie feleje łąków i płelów. Na Głechach gburze często mieszkają na tak płezwonych pustkach. Stawiają hecze krótko swoich zemiów, ale daleko od większych wsów. W takim prawie gospodarstwie my spędzali cały tydzień. Jesteśmy mieszkali blisko lasa. My nie mieli internetu ani telewizji. Płyły gardze chłodzały kurę i skukały trusy. Na sprawunci, do najbliższego krumu, my musieli jeździć wspólnymi drogami w 10 kilometrów. Cały tydzień bez internetu? I to jest nie głupiała? Może ta zapytać. Je wiedzieć, że nie. Je miała wiele zajęców i nie sygło mnie nawet czasu, żeby łetemknąć swoją lubetną książkę. Przeżyła jem też jedną magiczną przygodę. Teraz wam małeni łepłewiem. W dodumku na Głechach je znalazła mapa łekłeligłe. Je mnie przesztudierowała i trzeciego dnia urlopu je namówiła starszych na piechtną wanogę. Na im cela był zajający jeż stary młyn w Hamermłynie, zwanym w łekłelim prosto Hamra. Bez problemu jesteśmy tam doszli, zbierające łeb droga pyszny jagłedę. Łekłema młyna płynęła rzeka. My sedle na jej brzegu, żeby odetchnąć. Karta je położyła na trywie. Kiedy jesteśmy chcieli wracać do domu, je odkryła, że karta zginęła. To gwez Krzysztof sa nią bawił, a później ja zgubił. Ju zaczęła łebwiniać z bracyna. To nie ju, bronił sa Krzysztofk. I co tery? Jak wrócimy do domu? Nie mamy karty ani telefonów z nawigacją, rzekł kusk wyrzasły tatk. Ju wama pomyga. Jesteśmy uczele cechy i pisklewi głos. Nagle stanął przed nama myły knyp. Wezrzył kusk jak Pinokio. Powiedział, że sa zwiechłej nowy murcen. Wytłumaczył, że mieszka tu od wiele lat. Miał statka, chteren głowę rzezbił, ale tery jej sum i płemego ledzą w pile, jako je tery w Hamermłynie. Rzekł też nama, że naja karta ukradła krysnianta. Kyzył nama nalez w lesie błerową cotka. Chterna poradzy, jak możemy wyjść z tego lasa. My ze zdziwieni nie mogli równo kregnąć z myla. Myły drzewiany i na dodyw gdający knup? Co to za szpuertę? Ale to nie były szpuertę. Błerową cotka jesteśmy nalezli zary pływędzeniem do lasa. Zaprowadzała naju do drzewianego kłestoła w Błerzeszkach, na gychach gdy sa Błereszkach. Łeb droga szedł z nama chłejnowy myrcen. My byli umańczony i kusk wyrzasły. Słońce mocno grzało, ale stydził naju lubczy wiater. To szemich. Łykyska, jak z prywydzy taczibelny wiaterk. Wiera błerowo cotka poprosiła go, żeby nama był pyszna oddechnieni. Wytłumaczył drzewiany knyp. Zaryjem sa poczęła lepiej i bardziej redotno. Ju zaczęła nawet karwać kwiaty z płela, jaci było kłel drodzi. Nie dotykaj tych kwiatów. W płelu młyzie sa tacec rzetny baba. Je baro niebezpiecznym stryżka, rzekł mnie myrcen. W tej chwili tatk dozrzył, że coś sa reszyło w rzece. Wyrzasłymy zaczale uciekać. Jesteśmy biegle długo i zatrzymali sa do pirze w Błerzeszkach.
Zaru jesme weszle do tamecznigue drzewianigłe kostoła pod wezwaniem Świętygłe Myrcena. Bene jesme sa uspokojile i zaczęli podziwiać wystrojeni. Tatk był łeczarzony architekturą tej świątnicy. Dozdrzył parłanczenia balków, zwony jaskulci młeguna. Memkałe bzirała, że zbioną ambuna. Dała byczeni na to, że je nad nią baldach, a na nim herbę tuetyższych rodów. Na szczęście je miała przy sobie fotograficzny aparat i zrobiła cile wedimków. Tery możemy zbadyrować, do kłegła łenen leżą. Jest Krzysztofka podziwiała inny rzezbę. Najbardziej widziała sanama pieta. Je to rzezba, jaką przedstawił Matka Błeską, trzymającą na kolanach umarłego Jezusa. Ta skłestoła w błeżeszkach je łesoblewy. Maryja podnyszy ręce do góry, do błega. Je to znak modlitwy, a Jezus je taczy malinczy jak dzieciątkłe. W książkach pietę wezdrzą często inaczej. Są kłemudni i je widzeć na nich wiele cierpieni. Tyle Matka Błeska zdywy sa spokojny, a może nawet kapeszna sa uśmiechu. Łebzyrający bene kłestoła me zabeleły na im strachu i łeka szepszczych stryżkach. Chłejnowi głemyrce na tyż ju nie było. Gwestno weszedł krajamkłe i wrócił do swojej głelasa. Później jesme meslele, czenaja przygłeda płeprawdę sa wydarzyła. Ju próbowała rozrzeszać ta wezgódka, łebzirają całe dimczy. Na jednym z nich jem dozdrzała czerwoną czubkę i myłą ręczkę, jako trzymie moja karta. Tery w imiu na gwest, że kaszeby są magiczni i je w nich wiele krajamnot.